Karlitang Mongol Singh Hansi Kachiki Moment Penny Thoma Panman Football Kapathu Kepang Chengpon. Perenipain ko Rapli Arni Lakhain ko Retrok Doar Bagori Constituency Upper Dehori Men Hansi Pathu Aklamalong Karlitang Mongol Singh Hansi Aphanchiki Mo Pon Alangli Men Pen Football Tournament Paman Pon. Bangso Football Kapathu Kibi Pon along Apunu Hansing Hansi Aik Howard Hansi Jendro Hansi Lapen Ani Junali Hansi Piatum Pensi Chipatir Pipon. Bangsolong Obekimi FCMA Po McDonald Hansi Kongchen Banglong Kering Tilapen Master Pitor Sinar Atum Stamit Cherap Chetudun pen Ardi Pidun. Alohiaman pen SGB Khorsing Hansi Kensing Ingti Dehori Singnar LP School Headmaster Roton Ingtila pen penangan ke theke dinga tum chetong dun. Keching sianong e suri phola pen adun thuanong e aparman suri hinra phara phopa thikpon. Bangso kapathu pon along referee Rahul Teron lineman Boron Terang lapen Carlson Teron atum inside dun popusi alang li ik Jendro Hansi pen pharangkya thengno ningje pondola mara pen CM Taro report Malong News. Men pen kan non hello ku chengsi la pen me olu pusinili ta me mathadun lo lang litum sita me lason kamathat pon thekapot lalo the finance bang na ni pen kecerap son ya doma finance hi nambang ke nilitum ofan pakta nang pidun de alang litum ahem phu la pen apuria tum si chepar pu plang lo lalo la ke nili tuma nili mua pok lo la sili tum ke mene ni kan si kache kimo po system se bi pon lo la si la ke la khulula ta ning hang pik la pen pir the anda muni ta ning arong chi pivik ke reng tek hote hai pir the la ke la si la nili la so pilo apardehori fc tuma committee dom hansi kichuningri mane ki than nili mua phan la son claim nang ma po mala tum ta nak chikroi dun la sila tum phanta churo nangi la sila la tum president secretary tum penil tum ching wai pen la ansinang la tum na chi don dun la pela an velo nili tang te la bala son tak thak no tabi pon subom lang ma man te la nili tum la puria ching wai po jong si chi ton chit polote nili tum claim pon lang po si ke matha pon dolang non i phong bak ke nili tum claim pon lang po ya ta matha dolang nili men ke jen rohan se